Rimariyninchik, rimariyninchik. Rimariyninchik, rimariyninchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, Revista Semanal Rimariyninchik. Ama suwa ama llulla ama qilla ama tallatanchikpa awqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kaqay kayna chayarikamuchkanchik revista semanal Rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan riki kunan punchaw viernes 23 agosto killa agosto killapas kay semanallaña ripuchakunqaña yachakunqaña hinaspa septiembre killa día de la juventud día de la primavera hamukuchkan. Manaraq chayamuchkaptin rimachkaniqa aw. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa llapallaykichikta rimakuykullaykichik punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi rimariyninchik nisqan programallanchik chayaykamullanña wasichallaykiman llaqtachallaykiman redes sociales plataformas digitales YouTube, Facebook nisqanta riki chayninta radio online nisqankunata. Bien, wawqillaykuna pallaykuna bien, este kaypi kay willakuy chayarimun, a ver, kayta qhawarisunchik kunan punchawmanta rupayñata qallakuyku kay Huamanga llaqtapi kay ñuqanchik law Aripinchur lawtapas maqtachata ruparun kunan punchawqa imach pasakunqapas. Temperatura hasta 24 hasta 30 grados imañam machayqa si frescochallapita kachkaranchikqa. Kunan punchawpaq paqarinpas chayna rupanqas ancha anchata sábado 24. Qayna punchawqa mana nisyuchu karqa pero rupacharqa qayna qayna punchawpas rupacharqa. Pero kunansi masta ruparun y paqarinpas mastaraq rupanqa chaynata niwachkanchik kay Sename, o sea rupayñata chayamuchkan y chaywanñataq incendios forestales miskirikuchkan. Chiri niqpiqa manam ancha rupa karqachu incendios kaytaq karqaya kañakuy pero mana kay hatunkunaqa karqachu. Kunanñataqsi nisyu rupayña chayaykaramun y chay rupaywan hasta nina rawraypas miskirikuchkan, mismirikuchkan. 24 a 30 grados, tremendo cambio wawqillaykuna chay nichkanku alerta ima chay alerta. Qawan qawanlla kaychik, qawan qawanlla kachkaniku ñuqaykupas, anchay ninanmi riki. Qaya naranja, naranja colorchaña kay kay zona alerta amarillo naranja, amarilloqa tumpaniqlla, naranja ninanqa nisyu, pukañataqmi peligro. Verdeñataqmi tranquilito nomás, hawkachalla, kusichalla. Chaymi chay Huamangaman hamuqkunaqa riqsinkichu semáforo nisqan chaypim kachkan kimsa colorchakuna rikaw. Urapim kachkan este hanapi aw, hanapichu urapi. Urapim kachkan verdecha, chawpipim kachkan qillucha, naranjawchu qillucha y altuchanpiñataq kachkan pukacha. Pukachan cambiakurutinqa manan pipas purinchu ni runapas, carropas, imapas. Ya, verdechap kaptin riki purin aw, runapas, carropas lliw purin riki verdechapiqa, pukapiqa mana. Pero chawpipi kachkan qilluniq o naranjawcha. Chaycha churakuruptin alerta, cambiachkanmi. Cambiarunmanmi pukaman, cambiarunmanmi verdechaman. Anchay ninanmi chay semáforo. Chaytapas yachananchik wawqillaykuna imaynanpitaq kay Huamangapta riptin esquinakunapi kan achkicha chay achkichata qhawaspalla llapa carro purin nin. Pukachaqa pukachaqa sutil sayachkanku mana pasanapaq pero runaqa apuraw kaspa carro chawpinkunata puka kachkaptinpas siqakuykunku kasukunkuchu. No saben pues. Igualito kay temperatura, kay clima, imapipas ya wawqillaykuna chay ninan riki, hinaptinqa naranja niwachkanchik yaqa pukaman haypaq hina kachkan. O sea, nisyu rupay, 30 grados, 30 grados, ancha ancha rupakuy wawqillaykuna pallaykuna. 24, 24 pas rupachanmi, pero mana nisyutachu rikaw. 30 manta 40 imaman chayarunchik costapi hinaña, costallapimi 30 grados, 32, chayna grados niyuqa. Hasta 40 kama chayan, mana Lima Limataqa chayanchu, hasta solamente 37, 36 chaynakama chayan, norte lado hasta 40 kama chayan. Ay, wawqillaykuna pallaykuna, a ver, maylaw llaqtakunata ninta kaypi, a ver, kaypi ñawinchaykusunchik, maylaw llaqtakunata afectasqa kachkan, a ver, kaypi ñawinchaykuspanchik. Kayta ñawinchaykusunchik, aquí dice, ahí está, Huamanga, Huanta, Lamar, Cangallo, Sucre, Fajardo y Vilcas, Huamán, chay llaqtakunas kachkan peligropi. Ante, imaninku misti maypi, ante incremento de calor ninku, oh, chayna. Chayna kasupi anchata kay quniri yapakusqanrayku, masta, masta. Kaynachu karunqa, chamanachu imayna kanpas hasta alto cielo ninchik ñuqanchik rikaw, hanaq pacha kichwapiqa. Hasta kay hanaq pacha qhawasqanchikpas urqu lawkunataqa maqtachatam pukay pukay tikrachakuykun, pukachaman. Chaynata ñaqa qhawarinchik. Ñanaqa wawqillaykuna pallaykuna prevenikus prevenikuspa pero allin qunirimun hinaptinqa manaña riki chirimanta cuidakunanchu kanqa, ya chiri pasanña, ya chuñukuna ruray ruray pasanña riki, papapas tukurun chuñu rurasqapi, papa seca sí, chayta ruwana. Ña tarpuyña muyumuchkan, muyumuchkanña. Kay hamuq semanata chaypi wakpi kanqa yarqa aspi, chay yarqata aspiruspa qallakuykunqakuña parquyta, tarpuyta. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, chayna kachkan kay clima, hinaspaqa masta rimarisunchik kay climanchikmanta, pero astawanqa hasta kay incendios forestales nisqanmanta. Como kunan punchaw ruparirun y tarde lawmansi wawqillaykuna huk aqninchik pegaykarachira, imaynay kanpas huk pampa de la quina, huk pampapi puni chaqaya kañaykullasqaku wawqichallay panchallay. Envidiosokunachu chakratachu kicharqa imaynaya kanpas. Tinsi chay nina imanama pampanchiktaq ruparunqa mana nunca nanamigas michiytaq michichanku wakiqkuna. Mana nunca rupachinami porque ruparunqa paqway chinkarun allpayarunqa hamuchkanña fiesta. Bicentenario. Pero chaykamaqa chayqa noviembrepiraqmi chaykamaqa pastukuna wiñaramunqañapas hinaspaqa pierdeyachaykunqapas musuq pastuchakuna. Así que incendios forestales pampallakuna chaypi llamkaykuchkanku 70 runakuna. 70 runatas venceron ñaqamanqa wayrachaykamuraq kanpas tarde lawchamanqa naracha chaysi astawan llapa ninata pukuspan apakacharun wawqillaykuna ancha anchata. Porque según kay willakuymi hina tarde lawman chay qallaykunman kasqa kay santuario histórico Pampa Llaquinua nisqanpi. Kamas chay pampachapi chay waklaw niqpi. Chayna kachkan. Wawqillaykuna pallaykuna, a ver qhawaykusunchik mas fotokunata. A ver, atrás dice, ¿no? Chay kaypi qhawachkanchik nina rawrayta. Hukninpas kaypiqa tutay tutay. Pero kay fotota qhipaman apariykusunchik ima chayri. Mallay mama imaman chaykullanipis. Enviar atrás nomás es. Recorran. Kayta mandaykusunchik qhipaman. Ajá, kaq kaypipas wak imachata wak ruparunpas. Ruparun chusachata chikwanita. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, ñaqa hampuspay alto urqulawmanta rikumuni kay Huamanga llaqtata tutay tutayta porque tutachaykuqtaña chayamusqayrayku. Punchaw kaspa siqa rikunki qusni kasqan ima kasqantapas pero tutachaykuqtaña rampa rampachapiña qhawarimuni alto urqumanta kay Vía Los Libertadores nisqanmanta hinaspa nini riki riq puriq masikunata riki chay pasajerokunata chofertapas parakuchkasqachusmi Ayacucho llaqtataqa nisparaq hay para qallaykamusqaña ni porque mana rampachapiqa riki manaña notakunñachu riki puyuchu karqa qusnichu karqa imaya karqapas ñuqamantaqa para riki riqmasipas sí pues waqay parakuchkasqa tutay tutay kakuchkasqa nisparaq. Chayaramuni kanchu kanchu para. Alto lawmanta qawamunki urqukunamanta kay Ayacucho tapay tapaykuchkan tutayay puyurusqanrayku. Chayaramuspa qawaykuni ah kachkan incendio forestal anchayra anchaymi kachkasqa incendio forestal nispañaya controlakunchik. Incendio forestal. Astawanqa wawqillaykuna pallaykuna kay nina rawraysi venceramun uraypiña kachkan. Uraypiña complejo arqueológico Wari chaypiñas nina rawray kakuchkan kunan. Chaymi nichkanku urgente apoyo pasamuchunku kallpamuchunku señores bomberos. A ver los dos compañías de bomberos. Ah, richunku yawak Centro Arqueológico Wari nisqan porque chaypi lliw ruparunqa. Chay wasi chay localkuna nisqantapas ruparunqa. Chayqa mana allinqachu rika piya chay kañaykunpas. Ah, ñawpaqninchikpipuni, o sea, cercananchikpipuni puñuchiwanchik. Chayna kachkan. Kay nina rawraymanta, a ver, kaypi nichkan incendio forestal de grandes proporciones nichkan, ha sido reportada en las inmediaciones del complejo arqueológico Wari, uno de los sitios más emblemáticos con patrimonio y cultura de la región. Ah, chay nina rapurachallaman puririykullachkan imaynanpi ancha ancha wayra kasqanrayku nichkan. Hinaspapas chaki chakitaq allpa kachkan nin. Chaki chaki. Entonces kaypi nichkan el complejo arqueológico de uno de los sitios más emblemáticos del patrimonio cultural de la región. No, kaypi nichkan el viento, el fuego se propaga rápidamente por debido a los fuertes vientos nichkan. Wayra kachamusqanraykum ninata apachkan nispa rika. Na bien se queda terreno amenaza de afectar, ajá. Chaypi kaqkunas yaqa qiqipankupas ninku rika kaypi. Kay willakuyman hina. Ay, nina rawray, manay allinchu kaynakuna porque llaqtanchiktami sasachakuyman churan, aw. Kayna rawraspaqa. Ojalá amachaykullanmanku compañía bomberos pawallaspan riki. Amachaykaysimun mana chayqa wari chay localkunata perderachinqa, sasa limpiana karunqa, turistakuna astawan pinqasunqa. Kikinchik puraqaya. Turistakuna pinqaswan kuwa Pampa del Wari nisqanta kañasqa tariykuspanku. Huk law a ver, mana mejoraman chaytaqa, más bien kay kayta avanzasunchik kaypi nichkaniki. Ah, chay complejo arqueológico Wari ancha ancha riqsisqa rikaw. Ah, Centro Cultural Antiguo nichkan. Ah, Centro Cultural Antiguo wawqillakuna paykuna. Ah, ¿qué más cultural de la región? A ver, a ver. Bien, wawqillakuna paykuna kay firmakunata ya. Ima firmakunata? Ah, kay firma quraypiñ kachasqa. Bien, wawqillakuna paykuna huk willakuyman yaykuchkasqani kayta tukuchaykusunchik. Complejo arqueológico Wari nisqanta ruparunqa hinaptinqa may maymanñam turistakuna hamunqa. Porque chay wasichakuna wakiq kachkanchus ichun, wakiq calamina, pero siempre qiruwan chay qirukunata ruparunqa, fracaso karunqa, chaymiki kay compañía de bomberos rispan riki ama chaykamunan wawqichallay panchallay. Bien, cambiasunchikña willakuyta, cambiasun huk lawtaña chachkanchik. Accidentes chaytaraq rimaysunchik mana chay hukninkunamanta rimachkaspa riki. Pero manaraq accidente pasachkaspa kaypi justo qhawarichkarqani, kaytapas qhawachaykutataq munachkani, a ver dónde está. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Maskachaykusaq suyaykuychik. Tenemos aquí una publicacioncita. A ver, un ratito, un ratito. Ajá, esto es. Bien, a ver, kaymanña churaykusunchik. Bueno, hamuchkanña riki wawqillaykuna pallaykuna Congreso Distrital de Adultos Mayores del Distrito Vinchos. Chayta siempre ruranku riki watan watan Distrito Vinchospi machuchakunapa santon kasqanta riki. Chaypaq seguramente ña preparakamuchkankuña chay participaykunankupaq, kaypi riki kanqa deporte, kanqa warmipaq qharipaq, kanqa este, a ver qué más va a haber, gimcanas, juegos, maratón, concurso comelones, chaynataq machakuna takichaykunqaku, tuschaykunqaku wakiqkunaqa, wakiq hermanokunapas igual participanqaku, pero manaña tukuy tukuy tukaywan takiywanñachu. Chay ninku riki mundo taki nispa riki mana chaywanñachu, astawanqa chay himnunkuwan, alabanzankuwan chaywan participanqaku. Igual es libre punchawninku kasqanrayku paykuna según usansankuman hina chay participanqaku rikaw. Ari chayta riki organizan asociación de 21 asociación de adultos mayores, asociación distrital de adultos mayores chay organizan oficina CIAN del distrito Vinchos nisqanwan kuskanchakuykuspa. Bien, chaymantataq rimarisunchik riki actividadkuna apakuchkarqa, bueno, kayta qhawaykunchik. Actividadkuna apakuykuchkarqa. A ver, ¿dónde está la foto? ¿Dónde están las fotos simbólicas? Qayna puncha foto, ahí está. Apakuykuchkarqa wawqillaykuna pallaykuna ima campaña, campaña chaymanta mana rimarqanchikchu ni promocionarqanchikchu, pero munarqanchik riki imaynas apakunqa, allinllachus hawkallachus pi organizachkan chayta. Kaq kaypi qhawachkanchik kay hatun hatun Estadio Municipal Vinchos nisqanpi achka runata, mana tanto tanto, pero más o menos waka estado lawpimiki, mejor dicho, chay tiyanakunapimiki, claro, chayta ninku estrado nispa tiyachkanku riki, mientras kay lawkunapiñataq siempre kachkanku riki atencionpi riki. Entonces apakuykurqa kay hatun ima niswantaq campaña de salud. Campaña saludmi karqa, a veces wakiq pantanku riki, apoyos kayna wakna nispa riki, sino campaña de salud. Pero pitaq organizarqa, kayta organizarqa riki Midis. Limapi Midis organizarqa wawqillaykuna pallaykuna. Limamanta. Chaymi incluso ministropas chayamurqa, kay kaypichus kachkaraq foto de ministro, a ver, esto creo que es. Aquí no estamos tan conformes, pero qhawaykusunchik. Ahí está, ministro puni chayamuspan, alcalde waqtanpiraq paychakunawan sayaykuspan fototapas tomachikun, ahí está, con sus lentes incluso. Paychakuna, ahí está el alcalde, ahí está el ministro, ministro chayamurqa wawqillaykuna. Ima sutin kasqa, a ver si tenemos el nombre, Agustino junto con las demás autoridades. Ahí está, venir también director ejecutivo de Pensión 65, Julio Mendigure. Fernández. Chay carnaval vinchinoanraq machuchakuna chaskiykullanku rikaw, chay kachkarqataq prefecto regional Yuri Abad y wak autoridadkunapas kachkarqataq rikaw. Entonces kay campañata ruraykurqa campaña cívica nisqanta pim, chayta mana churankuchu rikaw. Ha sido campaña de servicio contra el friaje, atención social integral en salud. ¿No? Y chay participaykurqaku llapachanku rikaw, llapachanku Diresa karqa, EsSalud karqa. Chaypitaq tarikurqa los programas sociales rikaw. Programas sociales mayqinkuna, Juntos, Pensión 65, aunque Juntos manachus, ¿no? Pero kachkarqa chay programa País, bueno, algunos, ¿no? Wakiqkuna wakiqkuna participarqa, wakiqkuna mana riki. Chaypitaq kachkarqa mana paykunallachu, astawanqa RENIEC, chaypitaq kachkarqa SUNAS, chaypitaq ejército, policía, paykunapas kachkarqaku, chaypitaq kachkarqa riki corte de pelo, chaykuna en realidad campaña integral llapachan riki. Aunque kaypi nin como friaje nispa ñuqallay piensarqani, friajemanqa riki chiripaq chiki imallatapas apamuchkan riki lliw llaqtapaq nispa piensarqani. Pero en realidadqa mana apamusqakuchu riki lliw llaqtapaqqa riki, sino un cariñito para unos cuantos abuelitos, chaynampas nisunchik. Pero pitaq chayta apamurqa, mana alcaldechu, chaytaq claro nisunchik mana alcalde, sino kaytaq nichkanchik organizarqa MIDIS. Eso sea conveniota ruwan municipiowan riki. Imaynam, a ver, ñuqa wasikita hamuyman, watukamuykiman hinaspaqa riki wasikiman yaykunaypaq qampa permisoykiwanmi yaykunay rikaw. Manami que punkuta kichaykuspachu pasakaykamus chaypi atisqaypi tiyakuykuyman mikunaykitapas mikukuykuyman, que mana mikuyman mikuspas manami que yaykuramuspa wasikipi tiyakuymanchu qampas qawaraywankimanchu imata kay runa yaykuramun mana riqsisqay runa hinaspa tiyakun, aunque riqsiwaspapas imatataq kay vecino kay ayllu yaykukaramun mana permisoyan nispa rabianki riki. Chaynam wawqillaykuna pallaykuna llaqtapipas igual. Y chaymi riki kay Pinchos llaqtanchikpa umanqa pim kay como Pinchos llaqtawan dueño hina kay distrito Pinchoswan es alcalde. Alcaldeta permisota mañarqaku, señor alcalde, ruwasunchikyá nispa. Maypitaq rurasun, may llaqtapipas apakunman karqa, mana necesariochu karqa kay capital Pinchospi, sino apakunman karqa Ojoyopi, mas chirinan law, o Kayramayo. Chaypiqa astawan mas localchalla riki, mas local nichkani porque chaypi muyuriqllapaq rikaw. Pero ichaqa mana chaynanpachu karqa rikaw, astawanqa Pinchosman aparamurqaku, alcalde nirqa Pinchospiyá ruwasunchik, chaypi lliw yanapasaykiku y chaypi ruwasunchik, chaypi hamurqaku diferentes instituciones chaynam karqa rikaw. Entonces huk iskay yanapakuyta apamurqaku como lentes y algunas frazaditas, pero lentestaqa yaqa lliw machumanchusqurqa, pero solo pensión 65 mana lliw poblacionmanchu, mana lliw poblacionpaqchu karqa. Ha habido también campaña de certificación, chaypas karqa y muchas atenciones, ¿no? Entonces chay clarota niykusunchik kaypiqa mana defendispachu, sino imam kaqta rikaw, porque ñuqapas maltacha piensachkarqani rikaw, y igual que todos, cualquiera malta piensachkarqanchik rikaw. Qayna watapas kasqa kayna campaña, qayna wata. Pero qayna watañataqmi que ejército rurarqa riki, paykunaqa 2 toneladas de apoyo nisqantachusmi apamusqaku riki apoyota. Porque paykunapaq kan presupuestonku chaykuna ruwanankupaq rikaw, son campañata ruranku. Hukllata ruranku sapa llaqtapi nispa kunan wata seguramente hinalla ruwachkanku, pero huklaw llaqtakunapiña son 24 departamentos rikaw. Watapi iskayllata ruranku hinaptinqa 24 departamentospiqa hayka watataq purikunqaku kaymanchik kutimunqa pichqa wata imamanta Pinchosman o masmantapas kutispaqa. Kunan watapas rurachkanku seguramente ejército huklawkunapiña rikaw chayna. Paykuna eso siqa purinku regalowan rikaw, toneladas de vi imapas rikaw, imapas regalowan. Mientras Mides ñas riki kaypi Midista tapurqani riki imataq pasakun imaynanpitaq mana friaje nispaykichik apamurqankichik una breve entrevista, pero mana chayta churaykamunchikchu. Hinaspa nirqani imaynanpitaq kikin tapurqani imaynanpitaq mana chay regalokunata apamurqankichikchu. Pero ñuqaykuqa riki ñami regalachkanikuña nin. Midisqa ñami quchkanña. Pero imata regalachkan si simanataq imatas apamun huk iskayta apamunkichik munachikuyta llapa llaqta runa piñakuspa kutin niptin. No, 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 no. Ñuqanchik pensiontañam quchkanchikña. Aytapi su pensión 65, su programa contigo, aytapi su qhali warma, aytapi su juntos, aytapis kuna más ya chaskichkankuña. ¿Ah? Porque sichum ñuqayku chay regalota apamuyman hinaspaqa riki huk killa chay chaskikunankutach cortaykuymanku y chay qullqiwan rantimuymanku yanapakuyta, chay apoyota nisunchik chayta regalaymanku. ¿Cuál prefieren? Qullqikichikta cortaykamuspa chaywan rantipakuykuspa regalontin hamunaykutachu icha hinalla pensionchaykichik chaskikunkichik ri mayqin sutiyuq kaqtapas y chaynapi riki simplemente ñuqayku hamuniku chay beneficiarionchikkuna imaynataq kachkan hakuchikyá atendiykamusunchik nispam hamuniku nispa chaynampata contestawarqa. Porque ñuqapas pensarqani seguramente como es friaje, apamuchkanchik apoyota, pues, por toneladas chik chayakamunqa, pero manaña chayarimuptin imaynataq kayqa nispa nirqanchik, entonces chaynanpa kasqa sentido rikaw. Porque ñuqapas reclamarqanima imaynanpitaq, a ver, llaqta runa descontento kutikuchkan, tiymi kikin chay pensión 65 llamkaqkuna, no, ñuqaykuqa ñam quchkanikuña. Pero sí hemos traído un pequeño apoyo para los más necesitados. Kachkanma kay llaqtapi wakiqpaqa imachallanpas, jovenkunaraq, a veces llamkachakunkuraq, urwachankuraq. Pero kachkanma paqway, paqway sapan, pero lliw machuchakunamiki chayna kanku, manamiki, no, no, chay ukupi kachkanma paqway, anchay paqwayllapaqmi apamuchkanikuq, manam lliwchapaqchu, niwan. Lentesmi suqa lliwpaq, pero machuchakunallapaq mana lliw runapaqtaqchu. Y porque paykuna preferiykunku beneficiarionkuta chayna. Mientras las atenciones médicas chay eso karqa rika poblacionpaq. Está es salud para los asegurados, ¿sabes? Y libre pipaqpas, medicinakunapas kakusqas, pero ha habido pequeñas falencias, eso sí, chaynata willawarqaku porque mana ñuqa chaypichu karqani. Mana chaypichu karqani, nitaq chaypichu, ni rikurqanipaschu ñuqaqa. Mana imayna haykayna apakusqanta rikurqanichu, pero ichaqa riki willakunku, rika willakunku, willakunku. Hinaspa niwaraku, hinata descontento del pueblo, chayta riki ñuqapas, oye, señores del MIDIS, imaynataq kayqa. Necesitanchik kaypiqa apoyota, friajipaqa, chaypaq apamuwaqchikchik karqa, nispa niptin, no, no, ñuqayku quchkanikuñami, kaymanqa chay yapachaykuqllañam chay atencionninku, chay ña pensionchanku kachkanña, pensión 5, contigo, chay programakuna kachkanña, anchay chay hawa hamuniku y a la vez yapachaykuqllañamiki chay unos cuantas atenciones. Ichapas chay pensionistanchikkuna unquchkanpas chay chiri tiempopi unquqkunata atendiykamusunchik. Icha pensionistanchikkuna, pero de paso a la población más, pero mana paykunatachu sino poblacionpaqpas kanqamá, nadallapas nispa riki, nada atención médica kaykuna riki lliw munaqpaqqa riki. Entonces eso ha sido wawqillaykuna pallaykuna, porque ñuqamanta qallaykuspa descontento karqa riki Vinchus llaqtanchikpi riki. Entonces mana chaynachu karqa, sino kikinta tapuptiymi chaynanpata niwarqa, no, ya tienen su pensión, simplemente venimos a chay pensión chaskiqkuna imaynataq kachkan, chay hawaq hina hamuniku y atender de paso y paqway paqway necesitaqpaq huk iskay apoyochata apamurqaniku, es todo. Así que señores paisanos, vinchinos, ya chaynam kasqa. Mana ñuqa alcaldetaq ni tapurqanipaschu ni cómo es, imaynataq kay, nada, pero a veces poblacionqa siempre tumpanchik alcaldeman riki, alcalde kaypaq qayachimuwan, yo quiero apoyo nispa riki. Pero chaqay aclarachkanchikña manas kay nataqa organizasqa alcaldechu, sino alcaldetas permisota mañakusqaku, al señor alcalde llaqtaykiman hamusaqku, qam ni maypitaq ruwasaqku, Uqullupichu, Kayramayapichu, napichu, o may llaqtapitaq, chaypim rurayta munaniku. Pensionistanchikkuna imaynay kachkan chayta atendiykamuyta munachkaniku. Darle un poco respiro, quizás unquchkankupas, pastillawanpas, imallawanpas. Pustaman richkankupas, manapas. Alcalde nisqa ya, estadiopi ruwasunchik. Y masta amay qamkunallawanchu, sino invitaykamusunchik ya wakiqkunatapas, y kachun ya corte de cabello, otros servicios más. Y chaywan riki llaqtata lliw vinchinutaña atendiykusunchik amaya wakichallantaqa nispa, porque chay atención hamurqa wakichallanpaq, tengo entendido, es wakichallanpaq hamurqa. Pa un sector, zona alta, zona alto andina ninku, chayllapaq chayllapaq karqa riki atención. Pero alcalde regakurqa hinaspa riki nirqa amaya chaynachu kachun, astawanqa lliw vinchino llaqtatataqya atendispaqa atendiykullawayku, chaypaq estadiopi ñuqayku yanapasaykiku, hinaptin riki estadiopi ruwaykusunchik. Ichaqa invitaykusunchik wakiq sectores nisqankuna, chaynata sutinchanku wakiq institucionkunata riki, vamos a invitar a otras instituciones públicas privadas y paykunapiwan ya ruraykusunchik chay atencionta. Ya qamkunachiki atendinkichik ya pensionistaykichikkunata Y wakiqkunañataq chiki wakiqkunata atendekun. Por Diresa, por ejemplo, sisniyuqkunata atendekun rika. Y mana sisniyuqtañataq EsSalud atendekun. Y wakiqqa riki como achka runa karun sasa tiyapa yachasqanchikna chaynamiki imapipas cola rika, cola, cola, cola. Y más queremos regalo también, pues no. Lliwpas regalo, regalomanqa rika aunque maymantapas recuerdamunku runaqa hatunpas, taksapas, aw. Pero no era ese sentido. Porque ñuqapas kikinta tapuspayma chay kayta rimamuchkani. Mana ni mayqinman sayapakuspa. Si no me creen, bueno, o sea, podemos hacerle una entrevista al HUT mismo, HUT sutin chay jefe, kay kay campaña organizaq. Responsable de MIDIS, MIDIS niykurqa ya señor, pensión 65, qamta ordenayki ñuqapa sutiypi Ayacuchopi chay campañata rurayku, llapa pensionistanchikkunata ya qhawaykamuy, atendiykamuy. Anchaynapi kay apakurqa wawqillaykuna pallaykuna. Una aclaración. Ñuqapas nirqani apamunqachik imallatapas, están viniendo desde el gobierno, desde el ministerio, mama Boluartepa chay cartera ninku chay nanta rikaw chay ministeriokunata rikaw. Desde su cartera ministerial hamukuchkan, asu nimachik kakunqa seguramente llegarán pues toneladas de alimentos nispa, alimentos o apoyo nimancha. Toneladas de apoyo chik chayakamunqa mama Boluartepa cariñon, Boluartepa cariñonqa ni bueno, kanchu. Eso es franco, ¿no? Sí, pero se le agradece a las instituciones que han participado. Llaqta atendiykuqta rikaw, diferentes instituciones mana lista kanchu ima institucionkuna, creo que sí tenemos una lista, a ver quiénes han participado. A ver un ratito, aquí tenemos una lista de quienes han participado, vamos a chequear porque a ver, ay, no quiere, creo que que veamos, ¿ah? Cosas ahí. Todas las instituciones que han participado o que van a participar. O que han participado será, no que van a participar. Pim participaqkuna rikaw. A ver, ahí está, tenemos a Juntos, Sunafil, Salud, Pensión 65, ¿qué más? Porque Sunat incluso, SIS, Seguro Integral de Salud, Foncodes, Foncodes pues, chaypi tarikurqa, certificación, médico certificador kunapas chaypi karqa, discapacidad kuna certificananpaq, aunque mana contentochu kanchik chay atención pero igual chaypi tarikuchkarqaku, se le agradece. Defensa Civil, ahí está, DI, Defensa Civil, Instituto Nacional de Defensa Civil, Perú, chay apakurqa, Ayacucho, SUNAT, Pronabec, incluso ESALUD, ahí está, paykuna riki hamuykuspanku atendiykurqa riki vinchino runakunata ya. Sería todo, no queremos ampliar tampoco este tema. Aunque kayllamantañapas tukuy tuta rimakusqanchik, pero chaynan chay asunto wawqillaykuna pallaykuna. A ver, ¿qué más podemos decir de esto? A ver si hay alguna información extra que podemos mencionar. Es eso, es todo. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chayta dejasuyku porque huk willakuykunapas kachkantaqma. Pampa del Quinoamanta rimarunchik. Ah, accidente de tránsito, mamallay, mama, accidente de tránsito, wawqillaykuna pallaykuna apakuykun wak Lamar lawpi, Tambo Lamar. Chofer chaypi wañukullasqa wawqillaykuna pallaykuna jajata riki carrochanwan ripurusqanrayku. Chaysi kunan kay achiki pachapi wawqillaykuna pallaykuna jajata ripurun kay centro poblado de Palja nisqanpi distrito de Chungui Lamar lawpi wawqillaykuna pallaykuna sector Brain o zona Brain. Camioneta riki, camioneta placa rodaje BCL 879 chaysi riki jajata ripuykurusqa, jajata ripuykurusqa. Y chaypi riki wañukullan chay chofer. Mana yachakunchu riki imaynanpi chay ripururqa riki puñuychu vencirurqa, chukananmanta ayqispachum kay ripururqa, rumita sawruspachum mitkarukuspa chaypas pasakunmi, rumipas a veces mitkanmi, a veces mana rumiqa a veces ninqa camioneta sumaq sayasqa riptinqa tinkakunmi aw. Icha falla mecánicochu karqa, bien, mana yachakunchu riki aw. ¿Ah? Aunque ninku mal estado de las vías, chaypas kan, chaypas kanchusmi nispa. Tumpachkanku masta chay vías nisqanman riki, o sea, ñanninchik paqway kachkan riki tuqu tuqwan, mana sumaq allichasqa, polvollaña y chaynapi riki pantaykurunmanpas karqa nichkanku riki aw. Maymi ñan rinanta richkaspa huklawman riki illaykullarqa. Entonces chayraqchik policía taqwichakunqa chayta, chay imaynanpi chay accidente pasakusqanta riki aw. Mana chayllachu accidenteqa, tenemos más accidente kay Chuschiman riqpas igual carro chaqay riki qaqata ripullasqa astawanqa uran lawpi rumis harkaramusqa, chaymi nichkanku de milagro se salvan, milagroñam chayqa nichkanku. Manachu chay rumi kanman karqa tuku ukutachiki ripurullanman karqa chaypi wañuy kanman karqa nichkanku. Mancharisqallas chaypi runakuna tarikurullanku. Mancharisqalla wawqillakuna. Chaytapas manataq yachankuchu imaynanpi chay accidente karun. Puñuysanchu rirqa, qinchiykurqachu, pisipasqachu, imaynaya mana yachakunchu. Ichataqchu riki falla mecánicapas karqa, bueno, chay investigacionpi kachkan chay accidente. Siempre accidentes wawqillakuna pallaykuna, siempre accidentes. Chay carropi riki chay autochapi juntay juntay charisqaku riki wawqillakuna pallaykuna pasajerokuna chay riki Parasman risqa, Parasman. Bien, más rimari wawqichallaykuna panchallaykuna kunanñataq ya chay hacha politicanchikmanta rimachaykusunchik hasta rikaw. Bien, plural. Bien, nichkanchik wawqillakuna hacha politicanchikmanta rimaykusunchik. A ver, kaypi nichkan riki. Imataq pasakurun? Kaypi riki tayta Alberto Fujimori kachkan mancharisqallaña kay Perupipas qunqaytapas kay pasakurunqa. Yanqapaqcha riki machuchañam nispapas congresistaykunata hikutachkani chay hawapi kanaypaq amaña riki uchku wasipi tiyarayanaypaq nispa. Imaynanpi wak Alemania lawpis wawqillakuna pallaykuna wak Alemania lawpi huk payachata 90 watayuqtaña, o sea, 90 años, sentenciaykullanku por genocidio kay Fujimori tinaq. Fujimori imamanta sentencia por genocidio rikaw. Igualito. Genocidiotachiki chay ima watapia ruwakurqa riki llaqtanpi. Uma kaspan, dirigispan y justicia chayraq niykurun uchku wasipi tiyamuy nispa. Sentenciaykunku wawqillaykuna pallaykuna por genocidio Alemaniapi. Payqa simple trabajadora nisqallan karqa chay gobiernonku tiempopichiki rikaw. Simple trabajador, trabajapakuqlla nin wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayta yacharun kay tayta Alberto Fujimori hinaspas kunanqa manchan manchaña kachkan. Porque kay Perupiqa riki ley kachkan machuchakunaqa amañaya, pero mana lliw machuchu, sino machu politiconchikkunallaya, como tayta Alberto Fujimori. Porque uchku wasiman carcelman rinki hinaptinqa chay kachkanmi machuchakunapas payachakunapas. Preso wawqillaykuna pallaykuna no sé ima delitokunawanñach kanpas. Kachkanmi chay. Pero paykuna uchku wasipi tiyakuchka único, por ejemplo, tayta PPK, PPK machuchaña amañaya Maychataq uchku wasipiq tiyachisanchikñachu, vamos a darle a prisión domiciliaria nispa. Aw. Y tayta al Fujimoritañataq como llapa congresistakuna Fujimorista kastan runankuna, peonninkuna, sirvipakuqninkuna hurquramun riki patronninkutaqa. Maña machuchanchik, jefenchik, patronninchik amaña uchku wasipiq tiyachunñachu, vamos a hacer leyes, ya, ley rurakuykunku y hurquramunku. Y chay leyqa paykunallapi sirvikun, mana lliwchapaqchu. Chayna kachkan wawqillaykuna, chayna pasakuchkan. Pero Alemaniata qhawarisunchik yapatawan, hinata, a ver, payachata más Fujimorimantaqa más payacharaq rika. Sus 90 años, ¿ah? Sentenciado por genocidio, wawqillaykuna paykuna. Sentenciado por genocidio, ¿qué tal? ¿Qué tal notición, aw? Allinmi, allinmi, chayllawanpas ya amaya puñuyta saksachkachunchu kay tayta Fujimori. Chay ama uchku wasiman apaykunanpaq ya leykunata ruwapuwaychik, amaña nuncapas kutiykunaypaq nispachik mancharisqallaña kakuchkan. ¿Ah? ¿Qué tal, aw? ¿Qué tal Fujimori? Ah, ¿qué tal Fujimori? Ah, bien, aquí tenemos, a ver, imataq pasakun. Ah, ya, esto es un aviso a la pública, aviso a la televisión pública. Ah, bien. Ah, masta rimarisunchik wawqillaykuna paykuna mas willakuy kachkan. Ah, mana Fujimorillamantachu rimasun, sino mama Dina Boluartemantapas rikaw. Mama Patricia Benavides, ex fiscal, jefe de la banda criminal del wawqillaykuna paykuna kunan kaqlla rikurirun riki defendikuspan rikaw. Tayta Phillips Buter nisqanpa programanpi rikaw en el famoso Willax. Chay llulla Willaxpi rikaw, chay Willaxmi kayqa noticiata hurqukamuq riki Castillomantaqa llullakunata rikaw, tikraykus tikraykuspa videokunatapas tikraykus tikraykuspa rikaw. Hasta hurqunanku, hurquramuptinpas festejankuraq willaskunaqa, ya chaqay lograrunchikmi nispanku. Y chay programaman rirun riki mama Benavides, runan riki paykunaqa. Porque Benavidestapas alli allintam defendeqku riki, hinalla defendichkanku. Pero imataq pasakurun chaypi mama Benavidespa rimasqankuman hina tumpa mancharisqa kachkan kay periodista Phillips Butters. Ah, Phillips Butters hasta candidatopaqraq churasqa kachkan, quiere ser presidente. Presidente kayta munan Butters, es candidato presidencial. Aunque candidato oficial mana, sino un precandidato, partido político pe riki ninku ya qammi candidato kanki, ya riqsichikuchkayña nispa riki. Es eso. Pero nichkan riki kay entrevistanman hina qunqayta mama Boluarte wichirunqa hinaptinqa kay Billy Buterpas Philip Buterpas wichirunmansi. Wichirunmansi. Porque niykunqaku, qammi defenderqanki, qammi kaynata waknata rimaspayki payta palacioman churarqa, algo, algo, imachi kachkan wawqillaykuna palaykuna. Porque yachanchik kay Willaxkunapa rurayninta rikaw, riqsinchik wawqillaykuna palaykuna. Kayqa fujimoristokunapa brazon rikaw, brazo. Paykuna riman, periodistakuna riman. Paykuna supikun, aunque es burla, pero igual, llapa periodistakuna llapan chay prensa mermelera chay kaqkuna chayta ruranku. Entonces, Willax es el promotor de meter preso a Castillo, kunanñataq defendichkanriki mama Boluartita y mama Benavidestapas. Y chay defendisqanmanta manchanpallaña kachkan. Imaynanpi? Porque kay Bouterse riki mama Patricia Benavides fiscal kaptinqa kutipayaq wasinman hinaña. Mana registrakuspa yaykuq chaymanta chay noticiakuna hurqumunanpaq chaypichu parlaqku rikaw. Kay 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 sapa politicomanta imaynam a veces rimarinchik rikaw. Kaynas waknas waknas kay nispa riki pimantapas chayta riki tukupi tanteanaku nispaqa tengo información de primera mano. Kaymi pasakunqa, wakmi pasakunqa, kaynatas rurachkanku, waknata ruranqa, payqa willakamuchkanña manaraqpas imapas kachkaptin. Y chay pasakuq rikaw, chay pasakuq. Pero maymantataq chayta yacharuq, porque pay palaciota y congresota visitakuq riki kay tayta Pérez Butes riq. Y chaypi jefekunawan parlaykamuq y chay parlaykamusqantañataq riki noticiata ruraq programanpi. Chaymi manchan manchan kachkan riki, aw. Chaymi riki wawqillaykuna panillaykuna manchan manchan kachkan kay tayta Buters. Mas rimari wawqichallay panchallay Colegio Médico del Perú nichkan riki mama Boluarteta. Chay ministro saludtaya por favor cambiachaykullay mama presidenta. Imaynanpi porque kay tayta ministro o mama ministrachu kanpas riqsinchikñachu pi ministroña kakuchkanpas como cada rato cambiaptin manaña ni ganaspis kanchu revisapayananchikpaq porque cada vez cambio riki mana duranchu riki. Bien, kaypi nichkan Colegio Médico del Perú, chaypi kaqkuna, mama Boluartita, chay ministrota harquy al ministro de Salud nispa. Harqurunqachu imaynaya ichachum ministrontaqa manapas harqunqachu astawan tiyachikunqapas. Podría ser, podría ser. Imaya pasakunpas. Kasurunqachu o kasurachikunqachu kay Colegio Médico del Perú imaynach haykaynach kanpas wawqillaykuna panchallaykuna. Marrimari, marrimari kay programanchikpi. Ya vamos, más rimari. Colegio de Abogados de Lima. A ver, mana Colegio de Abogados Lima, sino Colegio de Abogados ninriki. Kay juezkunataqa, fiscalkunataqa imaynama kay congresoqa fiscalizanqaqa. Chay fiscalizananpaq imaynama comisiontaqa nombrakuykunqakuqa. Chayqa manam allinchu, chayqa manam democraciañachu. Sichun chayta ruwanqaku kay congreso hinaspaqa manañam chay democracia nisqantaqa tanqachkankuñachu. Nispa rimarin kay Colegio de Abogados de Lima wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa paykunapas gobiernopa contranpiña riki kayta rikuriykuspanku kayta rimarichkanku rikaw. Chayna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Amaya fiscal, amaya chay fiscalización de de jueces, fiscales, chaykuna kachunchu porque chayqa antidemocrático nin Colegio de Abogados de Lima wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi. Mas willakuy, mas willakuy kunanñataq ya rimasunchik congresistamanta rikaw. Kay mama congresista María Agüero nisqanta riki harquramunku kay Colegio Independencia Americana nisqanmanta wawqichallay panichallay. Imataraq haykataraq mana allinta rurallarqa kay mama congresista harquchikunankupaqqa. Porque kay mama María Agüera paymi riki Arquipeña wawqillaykuna, Arequipa llaqtayuq. Y riki Arequipaman rirqa representacionta ruwamusaq nispa chay colegioman chayarqa. Pero ichaqa chay brigadier general del colegio de los escolares paymanta qallaykuspa tayta mamakuna y wakiqkunapas qariallamulasqaku kay ukunkumanta nisunchik. A ver kaypi, a ver, manachus churamusqanichu. Ah, ya, ya. No está puesto el imagen, pues. A ver. Ahora sí, ahora sí, ahora sí. Bien, Entonces kaqay kaypi kachkan, anki kurichaykasunchik qipaman, son 4 minutitos de video. A ver, audio más. Hasta warmakunapas nisqaku ripuy mama Agüero nispa. Por favor, nosotros no somos ningunos delincuentes. En nuestra institución educativa salieron grandes laureles de ciencias, grandes laureles de deporte. Nosotros no somos delincuentes. Después de insultar a nuestros hijos, ¿con qué derecho viene a humillar? ¡Viene a provocar acá! ¡Que se salga! Le estamos pidiendo con maneras que se retire, pues después que ha humillado a nuestros hijos, después que ha tratado como delincuente con mujeres cortadas a nuestros hijos. Tenemos el video, tenemos el video. Retírese, señora congresista. Retírese. Se fue con la plata del Coleí. Tú no eres Estado, por favor. Ya, por favor. Por favor, tú no eres de Arequipa tampoco, por favor, vete. Están pidiendo que se vaya. Le están pidiendo que se retire la congresista. Habla con los estudiantes. No, insinúa. Mira, mira tus palabras. Usted insinúa. Por eso. ¿Son delincuentes los alumnos de ahí, congresista? Congresistas. ¿Son delincuentes los alumnos del Colegio Independencia Americana, de su colegio? A ver, le digo a toda la prensa que está aquí presente. Mi hijo ha inaugurado este colegio en el 2000. Escúchame. Bueno, escúchame. Definitivamente no, porque si yo, porque yo no he dicho eso, no he dicho eso. ¡Yo soy de la I! ¡Cortacara! ¡Yo no soy cortacara! ¡Ahí se respeta! ¡Yo no soy cortacara! ¡Yo soy exalumno de la I! Congresista, ¿son delincuentes los estudiantes? Congresista, ¿son delincuentes los estudiantes? ¿Son delincuentes los estudiantes? ¿Son delincuentes? ¿Usted por qué? ¿Por qué la acaparan? Ella no tiene derecho a entrar acá. Han venido al colegio. Eso se llama. Ha ingresado la congresista Agüero a la dirección. Permitir que ingrese? ¿Cómo puede permitir que ingrese la señora? Es una persona no grata. No grata. ¡Váyase! ¡Váyase! ¡Se vaya! ¡Se vaya! ¡Váyase! ¡No puede estar! ¡Usted tampoco la puede acompañar! Ahí está con su pan. ¡Que largue de acá! ¡Que se vaya! ¡Toque la puerta, toque! Sale del colegio, la votan, han votado a la congresista Agüero. Bien, chayna wawqillaykuna pallaykuna pasakurun wak Arequipa lawpi mama congresista Agüero nisqanta, María Agüero o Agüera. Payta qaryaramunku colegiomanta, Colegio Independencia de Americana, chaynas Arequipapi kachkan riki, Colegio Independencia Americana. Paykunamanta rimaykunman karqa chay warmakunan son delincuentes nispa. mana chay video kachkanchu, nirqachu chiqaptapuni manachu, pero seguramente nirqachá porque yanqamantaqa imaynamá lliw colegiontin uchuy hatun warmaraq hasta tayta mamankuraq lliw hatarikurunqakuqa kay congresistapa contranpiqa. Hasta tayta mamankupas nichkanmi wawa churiykuqa manam delincuentechu nispa. Y chay warmapas hasta el brigadier general paypas nichkan mana ñuqaykuqa delincuentechu kaniku kay colegiomantaqa lluqsinman allin qarikuna. Kunan kachkanku allin qarikuna kay Arequipanchikta altoman huqariqkuna hasta con honores con méritos nispa. Y congresista ripuptin lluqsikamuptin llapa warma waknaña qhariyamun wak wak hurqumuchkaptinku wak tiyakuykun fuerza fuerzaña porque mana lluqsiyta munarqachu pero llapankumanta qhariyaramusqaku wawqillan padre familia y escolares. Chayna pasakurqan incluso chay direccionpi wichqakuykus parlarqaku ni chaytapas respetarunkuchu bullarunku wawqillakuna bullarunku. Así que congresistakuna mana allin rurasqankumanta rimasqankumanta chiqnichikullachkanku, prácticamente chiqnichikullachkanku. Manam primera vezchu kay qhariyanaku chaqa mama Patricia Chirinustapas Lucamanta qarquramunku pero Chirinos ha salido ganando porque chay llamkapakuqkunata qarqurachin riki contranpi rimasqankumanta rikaw. Arequipapiñataq este congresista Agüerota qarqurunku colegiomanta hasta su seguridad. Kicharuspan grabachkanku igual están tocando la puerta. Seguramente carrontach qayachkan rikaw, carro hamuy huqariwayku nispa ahí está, ya están sacando aknaña warma waqay kallpamun. Ya lluqsichkanña wakuchik waka lluqsinaman nispanku tukuyta prácticamente nirunku. Y ahí está mama congresista María Agüero. Ñete, ñete. Waknaña sepuy, sepuy llapa runa suyarusqa. Pero seguridad siempre protegiykullaq riki. Warmakuna tukuyta nichkanku, mana hatunkunachu. Votan a congresista Agüero. Votan a congresista Agüero. Ahí está, vamos a un poquito. Ajá, listo, ahí. Chaykamalla. Chayna pasakurun wawqillaykuna pallaykuna Arequipapa. Así que señores congresistas, ruwasqaykichikwan rimasqaykichikwanmi kay chiqnichikunkichikpas o kuyachikunkichikpas, pero qhawasqanchikmi hinaqa yaqa llapankum chiqnichikuchkanku, Mana kuyachikuy munaqkunam kasqaku. Imaynanpi yachanchik ñamiki pasaq simi, llulla kikillankupaq llapa leykuna rurakuq, patronninku Fujimoripa favorninpi leykuna ruraq. Chaynam chay congresistakuna rikikuna. Ay, bien, wawqillaykuna pallaykuna mas kachkan rimari, a ver ahora SUNAS. Chayllapi chay política tukurun imaynas kanpas, pero manaraq SUNASmanta rimachkaspa kay tayta Premier Adrián Tzinmantachusmi rimachaykuna kanman, sí. Kay tayta Premier Adrián Zen rimachkan riki Nicanor Boluartemanta porque juez riki niykun prisión preventiva tiyachun nispa. Tenichkan imaynamá Nicanortaqa tiyachinkichikqa mana sentenciayuqtaqa chayqa manam justiciachu. Nicanormanta kaptinqa jefanmanta o jefanpa hermanon kaptinqa no, no hay prisión preventiva, no, sin condena kachkan. Pero Castillo uchkuwasipi tiyachkan mana sentenciayuq. Tinqa imaynanpima kay leyqa kanqa chay Nicanorllapaqqa, mana Castillopaqqa. Kay Nicanormanta chay leyta cumplichinanpaq primero Castillotaraqchi hurquykamunman rika. Castillo está sin sentencia, imatam chay prisión preventivawan tiyachikunkichik. Anchay, eso siqa kay rimasqan tupanman riki chaqay Castillomantapas chaynanmiki kunanpas chaqaya Boluartepa turinta defendichkan nispa niswanchik riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, pues está claro, es condena sin sentencia. Mana sentencia. Ichaqa nichkanchikña. Caso de Castillo. Kay asunto mana aplicayta munankuchu, pero para Nicanor Boluarte sí. Entonces, ima clase justiciañataq chay, a ver, chaynampa. Ima clase justiciañataq. Ah, chaynam kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay asunto de justicia. Para Nicanor está sin sentencia, no hay prisión preventiva, por lo tanto, no hay prisión preventiva. Para Castillo no tiene sentencia, pero prisión preventiva, paypaqa, payqa ama lluqsimuchunchu wasimantaqa. ¿Ah? Y wakiqkunapaqpas, ¿ah? Ama sentencia kachunchu. No, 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 no. Ama, ama sentencia kachunchu, ama prisión preventiva kachunchu nimancha. Ama prisión preventiva kachunchu. No, no, no. ¿Ah? ¿Qué tal gracia? ¿Qué tal gracia? As wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam kay justicia nisqan atiypi kaqkunaq leykunatapas no sé imaynakunatach ruwankupas ay chachallawya. Ah, bien. Así que tayta Nicanor kayllata riki tukupanaypaq niyman. Qampas prisión preventivapiqa tiyanaykimiki, igual que Castillo. ¿Ah? Castillopas prisión preventivan tiyakuchkan, qampas tiyanaykimiki. Manamiki Boluartepa turin kasqaykiraykuchu, yo tengo inmunidad que tiene mi hermana, hermanita, ¿ah? Boluarte. Manamiki chaynachu tayta Nicanorcito. ¿Ah? ¿Qué tal, oh? Llapa uyariq niswanchu, ima niswantaq kaypi, iman tupaykachiswanchu, aman tupachispaña. Y chayna chay justicia, así que tayta Adrianzen chay leyta cumplichiyta munaspaqa lliwantaqya cumpliykachiy. Icha juezchu pim chay huchayuq. Ah, ¿cuál es el razón, motivo, circunstancia? Chay prisión preventiva una dictananpaq, porque juezpa makinpi chayqa. Chao, pipi. Bien, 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 ya. Uramanña willakuyta apachkanchik. Pero kay parte de tukus, ¿qué hora está? A ver, ya va a ser las 10 de la noche, mamallay, mami, no tenga ima hora tukusaqqa kakuchkanraq willakuyqa, ni la mitad llamanpas chayaniraqchu, mamallay, mama. Bien, a ver, Sunas, Sunas riki wawqillakuna pallaykuna Huanta lawman chayaron, chaynaqa apuraykusunchik, Huanta lawman chayaron, hinaspas fiscalización ruraykullan porque nisyu nisyuta riki wicharirachinman karqa Sunas wak Huanta lawpi, ¿ah? Chay riki llaqta runa reclamakun hinaptin paykuna asuykullanku, pero kay Seda Ayacuchoqa mana Huantallapichu llapa runataq waqachichkan, kay Ayacuchopipas kay muyriq vecino llaqtachanchikkunapipas waqachichkanmi. El este el este imam sutin este Seda Ayacucho ma sutintapas tikrarun yaqalla. Seda Ayacucho chayta ruwachkan riki wawqillaykuna paykuna subirachin. Qullqi ganakuyllata paykuna yachan. Por ejemplo, yaku hamun Vinchosmanta, gratis, mana rantisqa. Canalninta hasta presa Cuchuquicera. Chaymanta yakuqa hamuchkan riki. Kay Ayacucho chay yakuta upyan rikaw, gratis. Chay sedaqa apamun, Ayacuchoman chayaramun, cada litro ña cuestakuyta qallakuyku. Kay Ayacuchopiqa pagachisunki yakumantaqa 40, 50, 60, 80, 100, 200, 300. Hasta uyarirqani hasta 3000 pis paganku, hasta maschataraqpis ninku. Pikunaya chay, pikunaya. Chaynan kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Mientras Huantapiqa ña fiscalización yaykulan, chaymi kay fiscalizacionta ñuqanchis mañananchik. Porque kay Huanta lawpiqa waqaya riki, ojalá chay solucionakurunman rikaw. Corrección nisqan. Ñuqanchikkunapas lliw kay Ayacucho law huk lawkunapas munanchikmi chay maquinanchikpa chay motorchanta pipas pipas pipas, bueno, hasta ahí nomás suspenso, hasta ahí nomás suspenso. Estamos en suspenso. A ver, continuamos. Willakuyninchikta. Aunque ña horapas ganarwanchikña. Sí, ya son las 10 de la noche. A ver, más willakuy kachkan. Bueno, pasachaykusunchikña apurawllaman, asllataña comentaykusunchik. Capturan sujeto que trasladaba 3 jóvenes ayacuchanos. Jóvenes ayacuchanas. Wawqillaykuna pallaykuna kay wiraqucha qhawasqanchik siriki kimsa sipaschakunata pusachkasqa wak yunka lawman. Kay Madre Dios nisqanmanraq. Y chaymi nichkani pay nichkanchik riki wawqillaykuna pallaykuna kaymanta rimarispa. Imayna condicionwantaq kay sipaschakuna asuykunman karqa kay qhariman confiakuykunatinqa chayta ruwanqa. Huchuy primera vez rikaw hayka kutitachiki chayqa pasakullanman karqa. Chaynama kachkan. Chaynam kakullachkan kay asunto. Imatam nin riki? Explotarlas, explotanapaq. Kay ukupi kachkan huk warmallaraq, 43 años creo que es. Y mientras wakiqkunaqa Bien, wawqichalay panchalay, bien, bien, bien. Ari chay trata de personas nisqan kanma. Etapas warmi wawachaykichik chinkaymanqapas sino de frente. De frente riki. Astawanqa riki kay asuntopaq sipaschakunata riki apakuchkanku cuentollawan. Cuentollawan. A ver, tenemos más noticias. Chaykamallachusmi, ¿ah? Porque pasaron chiña horata. Aunque tarde challachusmi lluqsichaykamunanchik. Pero igual, a ver, ima nichkantaq kay hatiqnin? Kaypi nichkan, bueno, kayllapin tukupasunchik, aunque política yaykunchik, entonces kaytawan rimarinanchik, kayqa manaña. Son noticias internacionales. Bien, chaytaq paqarinpaqñamiki noticias internacionales taqa. Kaypi nichkan, seguramente kay niswantaq presionachkan riki kay comunistakunapas chayman hina hapipakuspanku aprobaykunankupaq rikaw. Por ejemplo, caso de eliminación altomanta, caso de movimientos regionales nisunchik chaynampataña mejorado, más entendible, huknin rimaychakunataqa a veces entendichichu. Bien, nichkarqanchik riki. Por ejemplo, Willax, Willax chayna runacha a ver, a ver, a ver, allá. Nichkarqanchik wawqillaykuna pallaykuna kaypi kay Jurado Nacional de Elecciones nichkan riki huk law noticiataña rimayta munachkasqani. Junta Nacional, Jurado Nacional de Elecciones, mana Junta Nacional, Jurado Nacional de Eleccionesmi nichkan riki. Partidos políticos anchurichinku, anchurichichunku. Llapa chay condenados por corrupción nisqanta. Solo condenados por corrupción uchkuwasipi tiyananku nin. Paypaq pusarankiña. Bien, a ver, a ver, a ver. Kay noti, ya chaychi pantachachkanchik kayta cambiaykusunchik. Kaypi chay killinchituña chik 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 yamuchkasqa. Bien, ya le hemos hecho el cambio respectivo. Kay funcionarunqachu imayna wawqillaykuna pallaykuna porque kaypi nichkan Jurado Nacional de Elecciones. Partido políticokuna presidentekuna kachkanpas chay corrupcionwan chaytayariki suspendikuychik o mana suspendikuychik sino hurquruychik nin, hurqurullaychik nispa riki. Mana chayqa qunqaytapas castigospas karunkichikmi nispachik. Chaynakunam pasakun. Wawqichallay, panichallay. Entonces, kayta nichkanku, kayta rurachkanku Castilloraykuchu, por qué grupo será? Ya. Ajá. Hablando de bueno, kaymanta tukupachaykunanchik porque hukmanña pasanay karqa, horacham kachkanña rikaw. Kayta riki imaynanpi rurachkanku como Antauro sentenciado, aunque payqa manaku por corrupción chayno akiwanchu. Ahí está. Nichkarqanchik riki por tema de Antauro, chaychusmi kayta ruwachkanku, manchakuchkanku Antaurota, porque huknin encuestadorpimi que sumaqchata churaramusqaku rikaw. A ver, a ver. Bueno. Mayqinraykuya. Porque no creo que sea por... Kay funcionarunqachu imaynay wawqillaykuna pallaykuna, o sea, kay ley yachay kamachikuya kay Jurado Nacional kamachisqan, porque Jurado Nacional Eleccionesmi nichkan kaytaqa. Cambiaykuchunku sentenciados por corrupción. Ima puestomantaq. Kay partimanta kay elecciones generales nisqanmanta o elecciones regionales chaymanta kunanchikpaq Carlos Rúa Carvajal firmaykurunña con rector de la UNI. Allin qarim ñuqaqa karqani kaqay kay mam tayta Oscoriman llapa rurasqallayta lliw este hapikuykuspan inaugurakuchkan nispa riki seguramente presentakuyku riki. Ya tiene que añaños candidato a la presidencia payriki nichkan. Allin allinmi firmachaykusunchik ya nispa. Bien, entonces ya tenemos otro candidato más porque hay pay wayrapi kachkarqa. Kunanmi ichaqa riki tukuchaykusunña riki. Entonces ya tenemos un candidato, Carlos Rúa Carvajal, por partido de Añaños. Bien. ¿Qué más podemos decir? Solo decir adiós, pajarinkama tutamantakama. Ya prácticamente ya pasaron hora, riki ahora tuchallam hora pasan, más rimachaykusaqqa masyarusunpaschá. Y chaynaqa chaynaqa Hamuq programakamaña riki aw. Hamuq programakunawanña riki tupachkasunchik. A lo que sí. Ah, a ver, a ver. Ahora sí, ripukullani.